hotuhaiin hun an mi la hang pek hram hram a, an chunga ka lawmthu ka zuk hril nghal ni sien la. Ei hang ṭan tir khan ei tlawm khawp el a, ka phur naw khawp el a, amiruokchu ei tam nawk ta, ka phur nawk deu a. Minute 5 vel zuk hril ding ka ti kha, minute 10 vel zuk hril el ta lang ṭha awm a nih. Pu Ngamboi kha lawmthu ka zuk hril nuom a, hi lai hin lectern hung insie tir a. Ama hmang nuom kha mi hung intum zai a kha. Ka hlawkpui khawp el a nih. Ei thupui hi Nuna Lalpa chawimawi ti a nih a. Ei thupuia inthoka hla deu hang hril ding khawm khan an mil bek in ka hriet naw leiin. Ei thupui le inzawm a laimu deu tak, mi khaitu deu tak nia ka hriet chu nungchang ti hi a nih a. Nun min hmutirtu chu nungchang hi a nih ti kha ei hriet vawng a, nungchang le inzawmin hril ding lungrila um tam tak a um lai zingin a point point in hung hril ka ta, in nuom chun in ri hau sukse lo khan in lo innui ver ver thei a nih. Nungchang siem ṭha ding chun a control-na bulpui lungrila ṭan a ngai hlak a nih. Hming ṭha hi hlu hle sien la khawm, nungchang hi inchawk seng lo khawpa hlu lem a nih. Nungchang ṭha naw hi insiem remna, ei ti compromise corner. Voi khat chau chu a poi naw i ti dam, hi hi ka nei theina ding a ni chun, ti hai le, midang ang ni nuom taluo leina a inthoka nungchang ṭha naw hi inṭan a ni tlangpui. Mani neka inhnuoi lem, chau lem, harsa lem le iengkhawm thaw thei lo hai an enkawl dana inthokin ieng ang nungchang, ieng ang mi am an nia ti an lang hlak. A chena khan a suok ding hai lo suok hai sien la, ei sunzawm nawk ding a nih. In mit a lak ang khan kei ka mit an lak ve a maw, an hmel a ṭha thei si a. Ei thuhril kha ei ngaisak ta naw nih. Mihriem mizie indik tak chu mi'n an mi hmu lai ni loin, an khata an um lai, mi hmu naw lai an lang hlak. Chuleiin chun mani mizie indik tak hretu chu eini bawk ei nih. Nang chauin i nungchang i sukṭha thei a, nang bawkin, nang chau bawk khan i nungchang i sukse thei. A hung an um chun ei chawl nawk pei ding a nih. Nungchang hi voi tam tak thil thaw annawleh ei thil tuok haia inthoka insiem a nih. Chuong lai zing chun voi khat thil thaw suol leiin nungchang hi suksiet let derin a um thei. Harsatna hmun hi nungchang insiemna ni loin nungchang indik tak, mihriem mizie indik tak inlang suokna a ni lem. Nungchang hi puon ṭhui, puon khawng, puon ta ei ti maw, hai ang deua voi khata ṭhui pumel ni lo, a bawng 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 tam tak neia siem hlak a ni leiin bawng khat khawm a um naw chun chu puon ṭhui chu an pum thei naw angin, nungchang ṭha dinga ṭhanglatu ṭhalai pawlhai chun ei mizie kawng iengkima hin fimkhur ei ngai takzet a nih. Mizie ṭha inchikna, nungchang ṭha inchikna pakhat chu mi'n ei thiem naw zie an mi hril chang a hriltu thei ta der loa ei thiem nawna insiem ṭha tumhai hi mi mizie ṭha inchikna a nih. Hlukvarna le mawinahai hi thilpek an ni laiin nungchang ṭhatna ruok chu maniin ei thaw suok liu liu a nih. Mihriem mizie chu a thil lawm zawnga an hriet hlak. Mizie ṭha tak chu mani inthunun, incontrol theina an thawk chauin nei thei a ni hlak. I nungchang vawng ṭha la, i hming ṭhatna le i hming mawina chu ama le ama invawng ṭha ve el a tih. Mi bikhai chu mi'n an lawm a, mi hausahai chu miin an inhnar a, mi thilthawtheihai chu miin an ṭi hlak a, mi nungchang ṭhahai ruok chu miin an ring zo hlak. Nungchang ṭhatna chau hi khawvela ei siem, ei sawm thei um sun miin an mi lak pek thei lo a nih. Mi an fiemna hmuna an khel dan, a thilthaw danin a nungchang iemani tawk an lang hlak a. Amiruokchu chu pa chu nu chu a chau huna a nungchang indik tak hmu theina um hlak a nih. Harsatna hi mi tam lemin an tuor thei a, mihriem nungchang indik tak, mizie indik tak hriet theina chu thilthaw theina a nei huna a ni hlak. I ṭan zawng, i ngirpui le i tlukpui thilhai hmangin miin i nungchang an inkhi hlak. Chan tawka lawmna hi ei thil neihai nekin ei thil nei nawhai hin an nghat lien lem. Hrilsietna tuor thiem theina hi mizie thunun thei suklangna ṭha tak a ni a, sung tienga mi hrat inhrietna a ni bawk a nih. Hringnuna poimaw tak chu ieng chen am an chuk a, ieng chen am a hlawtling a, ieng chen am a kaisang a ti nekin, tuta a ngirhmun a kaisangna, a umna hmun hi ieng tin am a tlung a, ieng ang lampui am a hraw a ti hi a ni rawp hlak. Mihriem mizie ensinna ṭha tak chu ieng tin am miin an inpak chang, mi inpakna a dawngsawng a ti a hin an hriet thei. I hun tawng, i ngirhmun, i harsatna, i thil tuok, tuta i fe mek le i lungrila i sawlpui em em hi miin la theinghil an ta, i nungchang ruok chu hre zing an tih. Mak tak el thil pakhat chu nungchang ṭha hi a poimaw em em laiin ei ṭawngṭaina tam tak hin ei nungchang siem ṭhatna ding nekin ei ngirhmun siem ṭhatna ding hi nitin hin ei hni rawp hlak. Pathien thu chun, "Hlemin um naw ro, ruol rilohaiin nungchang ṭha an sukkhawlo hlak." Korinth thawn khatna bung 15 chang 33-a a mi hril a. Kristien ṭhalai pawl nuna Lalpa chawimawitu dinghai hin a poimaw tak ei nungchang hi uluk ei tiu, a lawm e.